Pendengar yang budiman di mana pun Anda berada, di sini Radio Rimba Raya yang mengudara dari wilayah Antara memberitakan bahwa Paduka Yang Mulia Presiden Republik Indonesia Soekarno sudah berada di Kutaraja. Sambutan meriah dengan semangat merdeka dari rakyat terlihat sepanjang jalan dari lapangan terbang Lhoknga hingga Hotel Aceh. Di hadapan pemimpin rakyat Aceh, Presiden meminta bantuan pesawat terbang untuk menembus blokade Belanda serta dukungan dana untuk membiayai delegasi Indonesia di PBB dan juga untuk membeli dan mengirim obat-obatan beserta vaksin untuk Panglima Besar Jenderal Sudirman di Yogyakarta. Cek senilai dua buah pesawat terbang serta 25 kilogram emas rakyat Aceh terkumpul dalam waktu singkat. Syedara Presiden, ini Teungku Hasan Krueng Kaleh, ini Teungku Hasballah Indrapuri, ini Teungku Wahab Seulimum. Syedara Presiden, kami para alim ulama Aceh meminta kepada saudara, jika nanti kita terbebas dari jajahan Belanda, agar saudara benar-benar memperhatikan syariat Islam dan jangan sekali-kali mengecewakan rakyat Aceh. Wahai kakak, para ulama, saudara-saudara semua di sini, sudah jelas saya katakan bahwa perang melawan kolonial Belanda ini adalah perang suci. Jihad fisabilillah. Saya harap kakak dan saudara-saudara di sini bisa mempercayai saya sebagai presiden untuk menyelesaikan semua ini. Saya mohon doa. Di sini Radio Rimba Raya mengabarkan bahwa Belanda telah melanggar perjanjian di Linggarjati dan telah menyerbu ibu kota Yogyakarta serta membentuk negara federasi atas prakarsa Jenderal Van Mook. Seluruh masyarakat dan militer di Kutaraja agar berhati-hati dari pesawat udara Belanda, dan Gubernur Militer Aceh Langkat Karo telah memberitahukan agar tentara kemerdekaan untuk membunyikan tanda-tanda bahaya yang dilakukan dengan sirene dan atau dengan lonceng besar di Rumoh Aceh. Kabar terbaru dari luar negeri, wakil-wakil Republik Indonesia yang dipimpin oleh Mister A.A. Meramis beserta kawan-kawan di luar negeri terus melakukan kontak dengan Aceh, karena hanya Aceh satu-satunya wilayah Indonesia yang masih tersisa. Puan! Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam, tamong. Teungku, nyoe na kaleng, Teungku. Barusan dilempar pesawat Belanda di Blang Padang. Jadi, ada nama Teungku ditulis di sini. Pasoe kaleng nyan. Ke hadapan Paduka Yang Mulia Gubernur Militer Aceh di Kutaraja. Perkembangan perjalanan politik di Indonesia menunjukkan makin-makin jelas bahwa adalah berfaedah dan baik bagi suku-suku bangsa Sumatera untuk mencapai kerjasama yang lebih rapat dan lebih baik, yaitu suatu kerjasama yang akan dapat terlahir bukan saja dalam lapangan politik dan ekonomi, tetapi juga dengan beberapa banyak cara yang lain. Itulah sebabnya maka saja merasa boleh memulai menggerakkan untuk mengundang wakil-wakil segala daerah Sumatera buat turut serta dalam suatu muktamar Sumatera yang akan dilangsungkan di Medan pada 28 Maret ini. Tujuan konferensi ini yang 1 sampai 5 hari lamanya ialah mengadakan perhubungan yang pertama di antara daerah-daerah dan suku-suku bangsa Sumatera yang berbagai-bagai, dan saja menyatakan penghargaan saja. Moga-moga perhubungan yang pertama ini berangsur-angsur tumbuh menjadi pertalian yang bertambah-tambah eratnya untuk kebahagiaan bangsa Sumatera dan bangsa Indonesia seluruhnya. Negara Sumatera Timur akan merasa sebagai suatu kehormatan untuk menerima perutusan Tuan sebagai tamu selama muktamar itu. Yang diundang ialah Aceh, Tapanuli, Nias, Minangkabau, Bengkalis, Indragiri, Jambi, Riau, Bangka, Belitung, Sumatera Selatan, Lampung, Bengkulu, Terlepas dari segala perbedaan paham politik saja, menyatakan pengharapan saja supaya Aceh juga akan menyuruh suatu perutusan mewakilinya pada muktamar pertama dari suku-suku bangsa Sumatera ini. Pembesar-pembesar di Sabang telah diperintahkan untuk menyambut perutusan Tuan dan mengawaninya ke Medan dengan kapal terbang. Wali Negara Sumatera Timur, T. Doktor Mansur. Terima kasih, Teungku. Bagaimana tanggapan saudara-saudara sekalian? Bacut bak lôn, Teungku. Silakan. Menurut saya, ajakan Tuanku Mansur harus kita terima. Mengingat situasi sekarang, seluruh wilayah Indonesia sudah menyatakan bergabung dengan negara federasi bentukan Van Mook. Cuma kita yang tersisa. Kita tidak mampu mempertahankan wilayah ini lebih lama lagi, Abu. Terima kasih, Nyak Amin. Pakriban, Abu? Kalau mau senang, neupeulheueh keudeh Aceh nyoe dari RI. Ambil sesuatu yang baik, kalaupun itu keluar dari babah rimong. Kondisi hari ini, seluruh wilayah di Indonesia sudah lumpuh. Beberapa daerah sudah kembali berhasil dikuasai oleh Belanda, kecuali Aceh. Selain itu, kita juga memiliki sejarah dan kemampuan secara militer untuk bisa berdiri sendiri. Kiban tapatimang, Abu? Ya, tameujujur laju. Yang peureulée taingat, kita punya sejarah yang kuat, Abu. Sejarah yang kuat secara militer untuk mampu tapeudong keudroe ateueh nanggroe nyoe. Selain itu, yang peureulée taingat, jangan sampai kosong kepemimpinan. Seperti fakta hari ini, bahwasanya Presiden Soekarno sudah ditahan oleh Belanda. berikut dengan wakil presidennya. Kita kekosongan pemimpin. Oleh karena itu, saya pikir kita hanya satu-satunya yang tersisa, Aceh. Saya pikir begitu, Abu. Bagaimana yang lain? Lakée meuáh, Abu. Silakan. Lôn koh bacut. Peukara surat dari Van Mook, bék takalon Belanda jih. Tapi taeu niat baik Van Mook untuk membantu mempersiapkan kemerdekaan Republik Indonesia dengan konsep federasi. Sekian dari lôn. Lôn tamah lom bacut. Lakée meuáh mungkin beda pendapat tanyoe Teungku, tapi lôn awai kan ka sepakat dengan konsep federasi Van Mook nyan. Lôn rasa konsep federasi Van Mook nyan adalah konsep yang paling tepat untuk Indonesia yang that luwah nyoe. Dengan tetap ada negara-negara bagian di dalam jih. Meunan, Abu. Nyak Hasan. Kita tidak mungkin bisa bersatu dengan konsep federasi. Karena republik ini baru terbentuk. Kalau kita terima, kita akan sangat mudah dipecah belah oleh Belanda. Dan itu niat jahat Belanda dalam federasi. Begini, saudara-saudara lôn. Menurut saya, dan sebagaimana kita perhatikan selama ini, bahwa kesetiaan rakyat Aceh kepada republik ini adalah kesetiaan yang lahir dari ketulusan dan keikhlasan. Dengan hati nurani yang penuh perhitungan dan perkiraan. Oleh sebab itu, saudara-saudara, kita tidak akan membangun Aceh Raya. Karena kita bersemangat republikan. Dan satu hal lagi, saudara-saudara. Menanggapi surat yang sudah dikirimkan Tuanku Mansur dari Sumatera Timur, hari ini saya putuskan, anggap saja surat itu tidak ada. Dan saya tidak akan membalas surat tersebut. Karena semua untuk kepentingan Republik. Jadi, rapat ini saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bak lagée ka beutôi peundapat Abu bunoe. Peulom nyan. Kita kan sudah sepakat kalau kita harus mendukung RI dan menolak surat dari Tuanku Mansur. Ya, seperti pendapat Abu tadi, bahwa kita berpisah dari RI. Tapeukhan laju dari RI nyan. Nyang keuh droeneuh, bunoe kon ho neuh, dak meudeh kon bunoe neupeugah. Bék neupeugah haba lé di luwa-luwa rapat, hana guna. Nyang hinan salah droeneuh. Dak meudeh kon bunoe beukreueh teupeugah haba, hana guna lé. Hinan salah droeneuh. Nyoe meunan, jeuet lé meunan Teungku, lôn lakée izin ilée. Gét. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abu. Mulai uroe nyoe, urusan nanggroe nyoe berpulang pikir sama Teungku. Saya sudah berikan pendapat. Abu. Saya yakin, Saudara Soekarno tidak akan mengingkari janji yang sudah dia sampaikan 2 tahun yang lalu. Bagaimana kita bisa yakin? Selembar bukti pun tak ada. Assalamualaikum. Kon mudah mubah mak tapeutacéng ulama, naudzubillah min zalik. Bahkan makna kata-kata ulama gohlom beh taboh makna di Aceh nyoe mak. Kata-kata Nazam Abu Hasan Krueng Kalé mantong gohlom ék taboh makna di Aceh. Na teuingat Imam Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh, "Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, dipiôh keudeh gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija. Dak meutuka roh ngon ureueng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya, Nyak Daud." Nyan mantong meutuléh lam buku Aceh, Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureueh. Keuhon that makna. Meusaboh aneuk muda Aceh gohlom ék peuglah makna nyan. Beureueh gubernur gohlom ék peuglah. Lhèe droe teuk idong gubernur Aceh nyan makna nyan gohlom ék peuglah. Keuhon that makna. Tengok tahafai-hafai, berarti peue pané Nazam Ulama Aceh Abu Hasan Krueng Kalé. Itu nan beureukat ulama Aceh. Nyak Daud, tapeurintah lé gata bak si Mansur ajudan gata. Tajak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo méuh, tabloe peusawat lhèe boh, rhot saboh tinggai dua. Peusawat nyan tajak bantu Jawa. Lôn boh nan peusawat nyan, gôt-gôt panyang iku, nyan nan peusawat. Nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krong pih tabloe. Boh manok di teungoh karong pih tabloe, subang bak peurumoh pih tabloe. Tabloe dua boh gôt-gôt panyang iku, tajak bantu Jawa. Peusawat. Nyan geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh, ipiôh keudeh gampông Jawa. Peusawat hanya gampông Jawa ipiôh. Difa jiôh-jiôh, ipiôh gampông Jawa, peusawat. Jak bantu Pulo Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, ka mirah Pulo Jawa. Geubantu lé bansa Aceh, ék beundera keumbali meurdehka bak Beulanda. Mirah Pulo Jawa. Jak bloe bakong keu keureuja, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Sukarno, geubeudôh Abu Beureueh, geujak lakèe bak Sukarno, tapeudong Republik Indonesia bah keunoe bak nanggroe Aceh, hanjeuet geubri Sukarno mak teudong Republik keunoe Aceh, kareuna nyoe nanggroe jih pulo, hanjeuet geubri. Jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, Nyak Daud. Linto geuwéh malam barosa. Makna linto geuwéh malam barosa, Abu Beureueh dipecat bak gubernur militer. Aceh Tapanuli woe keunoe Aceh saboh gubernur Abu Beureueh. Tapanuli Medan woe keunoe Aceh, gubernur Abu Beureueh. Linto geuwéh malam barosa, Abu Beureueh hana lé jabatan, dipecat bak gubernur. Linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Na taturi ija dara barô Aceh. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Taneuk peuék beundera bintang buleuen, ka ék beundera laén hanya. Ija dara barô Aceh bintang buleuen. Cap di batèe, labang di bapeuen, bintang buleuen hanjeuet meutuka. Saboh bintang hanjeuet ka tamah, saboh bintang hanjeuet ka padum, nyan ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon ureueng Aceh, Nyak Daud, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya. Nyan Nazam Abu Hasan Krueng Kalé gohlom ék taboh makna.